Ye, sikhumbule kusiNdebele sethu namhla sizaphindela emuva ngoba kuviki ezayo siyaqalisa ukubhala imihloliso yethu. Ngikho ngizathanda ukuba senze esithi ukuphindela emuva. Ngesikhiwa sithi senza i-revision engizathanda siyenze ngokuphangisa i-revision. Umsebenzi ngizalinika, umsebenzi uyabe kuyilokhu esithi uyakhetha multiple choice, angithi? Kodwa wena angifuni ukhethe, ngifuna ukhethe i-answer eyabe iqondile uyibhale emutshweni, ungabhali number 1 C. Lokho ngizalitshela next week sesibhala imihloliso. Okwakhathesi ngicela nxa ngingatshongo ukuthi unmute ungabambi, ngizakutshela ngithi unmute, yikho lapha oza unmute khona. Nxa ngingatshongo hlala ulalele. Ye, akulungile-ke umsebenzi sizakhangela ulimi kodwa ngesasiphindela emuva ngoba ulimi yilo esilusebenzisa kakhulu esiNdebeleni. Ngizalibuza ke imibuzo nxa uwazi ngoba siphindele emuva sake sakwenza siyakhumbuza. Nxa uwazi umbuzo engikubuze wona phakamisa isandla ngakuqamba, unmute ubusuqamba. Angitsho Sikhanyiso. Ye, isikepe sihamba ngaphi? Siyasazi isikepe sihamba ngaphi? Isikepe, Michelle? Emanzini. Ye, isikepe sihamba ngaphi? Emanzini. Kuhle lokhuyana, sihamba emanzini yisikepe lesiya. Osebenza ukutshayela inqola zomlilo ubizwa kuthiwa mbani? Otshayela inqola zomlilo. Kanti khona singakaphenduli lokho, mbani ongangitshela ukuthi inqola zomlilo kuyini? Yiziphi inqola okuthiwa lezi inqola zomlilo? Kuyabe kutshiwoni? Utshayela excuse inqola zomlilo. Kuyini inqola yomlilo? Kuyini inqola yomlilo? Mel, kuyini inqola yomlilo? Ubone ngani kuthiwani? Ucabanga ukuthi kuyini inqola yomlilo, Mel? Sikhanyiso, ubone ngani kuyini? Kuthi umuntu utshayela inqola yomlilo. Inqola yomlilo ubone ngani kuyini? Kutshiwoni nxa kuthiwa le inqola yomlilo? Sikhanyiso? Zama, zama, zama. Michelle, kuyini inqola yomlilo? Michelle? Inqola yomlilo yimota. Imota yiyo kuthiwa yinqola yomlilo. Otshayela ke imota yomlilo ubizwa kuthiwani? Otshayela imota yomlilo ibizo lakhe kuthiwani? Ngubani? Hmm? Ngubani otshayela? Yebo, Michelle. Ngudrayiva. Asilayo esiNdebeleni, hayi. Ngifuna yena lowo ngesiNdebele. Kuthiwa mbani? NgesiNdebele udrayiva. NgesiNdebele asitsho ukuthi ngudrayiva kodwa sithi ngubani? Otshayelayo sesithe thina inqola yomlilo. Yimota, angitsho? So ngesiNdebele sithi ngubani? Mel? Udrayiva ngesiNdebele sithimbani? Mel? Lizakubhala phela lokhu kuviki ezayo. Ngubani? Mbani otshayela imota? Yebo, Mel. Kakathi ngitshengisile, unmute ukhuluma uzwakale. Ngumtshayeli. Ye, otshayela imota zomlilo ngumtshayeli. Umkhuhlane wenyawo kuthiwa kuyini? Umuntu nxa ebulawa ngumkhuhlane wenyawo esehluleka ukuhamba, ehamba nzima, kuthiwa umuntu lo ulani? Umkhuhlane wenyawo. Mbani ongantshela ibizo lomkhuhlane wenyawo? Umuntu sikhanyiswa awukakhulumi. Umuntu obulawa zinyawo lomkhuhlane wenyawo kuthulani? Yebo, Sikhanyiso. Sithulani? Sikhanyiso? Yizafesana. Ye, ulezafesane. Kuthi ulezafesane. Right. Ngithe isikepe sihamba ngaphi? Asiphangiseni. Isikepe sithe sihamba ngaphi? Mel? Emanzini. Osebenza ukutshayela inqola sithe ngubani? Sikhanyiso. Mtshayeli. Sikhanyiso? Ngumtshayeli. Michelle, esithe olomkhuhlane wenyawo thewulani? Michelle? Ngizafesane. Ye, ulezafesane. Lapha-ke, lapha sithi thina inja iyakhonkotha. Isikhukhukazi-ke, siyasazi isikhukhukazi. Inja iyakhonkotha. Isikhukhukazi-ke inkukhu leyana ebekela amaqanda, nxa yona ukukhala kwayo kuthiwa yenzani? Isikhukhukazi senzani? Inja ithi wawu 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 wawu, iyakhonkotha. Isikhukhukazi-ke senzani? Yebo, Sikhanyiso. Kekela. Ye, siyakekela. Kukukuku. Nxa sesilamatshiyane aso, inkunzi iyabhonga. Inkomokazi ke, inkomokazi yenzani? Inkunzi iyabhunga, inkomokazi sithi yenzani? Yebo, Michelle. Iyabhonsa. Ye, iyabhonsa. Inkabi iyakhonya. Indlovu ke? Indlovu yenzani? Sithi indlovu yenzani? Yebo, Mel. Iyabhonga. Ye, indlovu iyabhonga. Sithi kuvuthwe isitshebo lesivuthwe. Sikhanyiso. Sivuthwe njani lesi sitshebo? Sivuthwe, yebo Mel. Busu. Busu. Ye. Busu sungazidlela nje lawe hawu. Kulungile-ke ngithe siphindela emuva. Ake la ungitshele okwakho okukhumbulayo wake owakufundayo. Sesafunda eziningi ezesiNdebele. Ngitshela okwakho okucabangayo esakufundayo. Safunda ngani? Yebo Mel? Nxa umumbu usuphuma izitshakala sithi usutshakaza. Very good. Sithi usutshakaza. Iye safunda ngakho lokho. Omunye ke? Yebo Sikhanyiso. Uchago lwenkomo esanda kuzala ngumthubi. Ye, kumbe amahlaka. Aha, Michelle, kusafunda into eziningi. Michelle, kuyini okunye owakufundayo? Michelle, akwazi ufunde lutho esiNdebeleni. Ngitsho akulanto wake wayifunda. Hayi Michelle, ah. Funda. Sitshela sifuna ukuzwa wafundani. Yikho esikufunayo. Michelle, simelele wena. Okukodwa okucabangayo osafunda ngakho. Yebo Mel? Funa funwa. Ye. Lapha ke silezinto ezisetshenziswayo. Olimayo usebenzisa ini? Olimayo nxa ulima emasimini sithi usebenzisa ini? Ulima ngani olimayo? Ukufunda namhla liyafuna kumbe alifuni? Siyafuna. Asifundeni. Michelle. Olimayo Michelle. Ye, usebenzisa ikuba. Ogebhayo usebenzisani? Mel, ogebhayo gejwa ngani? Mel? Ngekhuba. Awugebhi ngekhuba, gejwa ngani isikhanyiso? Ngefotsholo. Hayi, asewugebhi ifotsholo. Gejwa ngepiki kumbe isimbo. Ikhuba ngelokuhlakula, ukugebha ugebha ngepiki. Ogigayo usebenzisa i lo Ogigayo usebenzisa ini? Ogigayo. Yebo Mel. Ingiga. Lani lo. Ye, ingiga lani okunye. Ingiga lomgigo. Obhula amabele usebenzisani? Amabele nxa ewabhula kuthiwa kuyini khona kwa isigodo asebenzisayo? Kuthiwa kuyini? Michelle usebenzisani? Ubhulo. Osesetha amabele, ukusesetha amabele. Uyasesetha ufaka kuyini lokhu awusebenzisayo? Kuthiwa kuyini? Osesetha amabele usebenzisa ukhomane. Ohluza utshwala usebenzisani? Ohluza utshwala, utshwala buyahluzwa. Usebenzisani? Amabala amatsha esingakaze siwezwe. Ohluzayo usebenzisa ini? Yebo Sikhanyiso. Khanyiso. Usudlu. Eh? Usebenzisani? Anti nditshengisile. Isidluso. Ah? Michelle. Yebo ma'am. Isihluzo. Usebenzisa isihluzo. Isihluzo ye. Ngithe osesethayo usebenzisani? Osesethayo. Ngitshelile ngithe kuyini usebenzisani? Osesethayo yebo Michelle. Ngithe usebenzisani? Ipiki. Ipiki. Osesethayo. Ngithe usebenzisani Meli osesethayo? Ngalitsheli ngisa ngenze nje. Hayi asilaleleni nxa sifunda. Asilalelenini. Angisoze sibili ngikuthokozele. Ngiyalifundisa ngiyalitshela. Khathesi ngilitshelile kalisakwazi. Ngize ngalitshengisa ngenze nje ngalitshela ibala lakhona. Ngithe kuyini? Michelle. Isihluzo. Nxa ngifundisa banini woba le notebook ngiyachaza ulutho bhala. Ngikutshele ibala bhala. Yekeleni ubuvila bokubhala lalele. Yayikhona kasembuza imibuzo kodwa ngilitshele khathesi. Ngithe umuntu osesetha usebenzisa ukhomane. Ukhomane. Ngilitshelile nanti ibala. Osesethayo usebenzisa ukhomane. Ohluza utshwala usebenzisani? Ngaze ngalitshengisa ngenze. Sebenzisani ohluza utshwala. Ngithe kuyini akusebenzisayo? Mele. Yebo Mele? Isihluzo. Ye, isihluzo. Ogigayo ke sithe usebenzisani ogigayo? Kubili akusebenzisayo. Usebenzisa Yebo Michelle? Michelle? Giga. Ye. Lani? Khanyiso? Isigigo. Usebenzisa ingiga lani Mel? Yebo Michelle. Lomgigo. Ye, ingiga lomgigo. Ingiga yilokhwana okuthelwa phakathi amabala, amabele bese kubuya lokhwana isigodo, umgigo yikho atshaya ngawo amabele phakathi ebese khupha esenza impuphu athele ekhomaneni, usebenza ukhomane ukusesetha, angasesetha sekusala ke impuphu abesehamba ke esiyapheka. Angitsho ngithe isikhukhukazi inkukhu leyane lamatsiyane yona nxa ikhala njani ithe yenzani? Njengalibhala ibala lakhona ngalitshengisa. Yebo Sikhanyiso? Iyakekela. Yeah, very good. Iyakekela. Inkomokazi ke ngithe enye yabhonsa. Inkomokazi ke sithe yenzani? Yebo Mel? Iyabhonsa. Iyabhonsa. Isilwane ke Michelle, isilwane sithe senzani? Siyabhonga. Siyabhonga. All right. Kulungile ke sifundo sethu sanamhla siyaphela lapha. Ngizalithumela njalo umsebenzi liwubhale. Siyahlangana kusasa. Bye bye.